iga ninka ine kazi ni ane kuruku Vincent tato mwabo magena mama ko imoka bachakire korona ngwa gacho tole bachakire utubege ito na enchira bagitenchira ubutario bara byose tayo bara enchira omuntu agotumekwa egera tubenchira batai no bara no Inchengo vika Vincent magena odasi kurua se magena sawa wakoli nasi yani uga saine gote bono gate dige digne de gote karuwa ngoga ko se ko butori bono ga ninka ichengo tigane igare kora era rende igare kora akange igare kora era rende yani muta ga ndere inche ke bono e kori uwa ya ina ba tomare entre ko sigari be mo ay konda nani wa chakre ko joko entu ay kunango Ngomo aga. Motebye ngakere simi pinje nonda. Ayentura umana, ayentura umana. Na mulikirete anko. Before kende gyonse kitaragendera. Kara responding go just tole tumanyenka yeshidere. Angiranirete agante ina. Ncheno mwana kinkumanya mangana ina atemire kurangerio mu gakomino. Ina diplomatic way tokwane. Kini refuse ri. Aena kyokuyu nayo mumuraga nayo tigirawo oyo nwale nere na rochi tali atarochi no emna twapima nkwara some crisis nchero era taracha feel that guilt yatebena kyo kinonye scandal yabete because bagambia utali barabago cha kwena na solution at last it is my dad his dad the big brother na the other brother na sister sonyore bagwancha yes abuno PCN kalege ntoro cheke nekebe twatinira ase ekenteke ase ekenteke kia ekia to side gente kebe okoba omuntu getarororo oso omuntu getora bafu yo arororo na nekebe kira kinte gan side iga ntomanyete chianke jeito nabo otaside tinere somehow nabago drop. We need peace. We need peace, and everything will be okay. And the only peace comes from put God first, and us. Yeah. Try to install peace on us. Yeah. Because without you both having peace, even as siblings, as young ones, we can't have peace. Mwancho muligererio gusi voice na ndeni tukulinde kubaletera mugano kuruchinse mechi gacyanya cheki aiga ase abantu abange mwabere mo kuligereria se mitandao mumuro yiga abirga gwisoki na gotebanga asaiga ata batete kubeka muchanga kazi ni yabo bakagita tobere tukwana mangana ase kigetambe nkonyarara muri lakini nde gwikira bone iga kira twikire iga no tuli nere my brother twakwendera mangi maybe asogo chakira umuntu bakwiboli ekikiagere tugaisokia se mitandao ningi ento kiagerete getangani kelina monto koigwo bororo ase miaka menge omoigori atamanirie mo chinchirio bogima tigwa plan ri bono tete ko chinchirio bogima kwa makonyora nande gento kirege kegete gutanga ya ono ikagera rende nche bono bororo bogacha ngabori rende karana atakire go chenchi nando bogima kirende nande ko beraiga ente kando mo bororo sana yes ya bono ngara ya bono nyore ya bire mbaya gebe mbaya igo kwa feeling muga komino oberiga komenya mweyanko for the longest yure matari ire side ya matuka mange mubwati umuchi enga kiener mwata muchi ore decent enga kiener mwachire mwetombire na nini mwarare ngati mochinchiri mwako muchi so ekar mutego chencho muchi mwa amangana nanda asokire singinchira kuruge itake iligo ikiraga aiga buna tole ga gansa no mochando berete mon no berete ga
Mwege itakia chitege kaba reinstalled nande. Yeah. Twakorere chinkwana no kwa rengi. Chiango chiago na kwani na chirocho. Na kwani ni chianti chiago chionsi. So far kuna wategera chi a conversation yonsi paka na kazi ni yago. Oina rengo chikoleta gaiga oyu obegete gite ke gara kinenda na instructions ya omwako mwabo. Maybe singin chiko taigwana 1 or 2. Nki kwa bere ko note na boigonki oratebya abantu bakuligire chinsechi. Egento njendate abantu. Tochamo kara tubwate unity narie bintu bikogendera. Lakini tuche gutwara disunity ya chake korokanaga. Ego ita abantu moyo. Tugutwara moyo bwo gukora gentoka. Na ndo maete kara okogoka kara okore gentekia. Na ndo moigori agogoka amaete mwana ya risiko. Take step umuchenjiri yake. Wono karokore bintu binebyo korosa no mwigori nero korana kwa mwa stress. Wone gente kuneke koroki umwigori nero agutwara stress intete komenya bengia. Anda abona ge batete kuntanga. Wono igoro cha italia magoso. Wono toko igobe. How have you been feeling? Ekarata to minamente moyango for the longest. Tindigo feel buya. Wono nanya go feel buyaro. One the feeling e intanya go feel buya ne arabono ya make it more worse feel bobe pado bono karente te ko chinchi go gimobo feeling imbu ata konyembe na ndo muntu naro tete kwenye kati tegendera anko yago iga oyore USA oyo obegete gite iga maybe kulingana na irese kige kogera bigete nere nante bigali kwigunga nere na bago gete mutwara umuchi nena bago gete nene mutware compound ya ino una nere abwate compound yiga nere aigwete buya nero yasiekwa lakini ende ina structured manner akoranga ibintu mbere bitabe gete buronge eliya mangana abe buronge ekara kwiguna gukwana nande kwiguna tanga nabanchite you included nki ura kwana ekara kwiguna mangana era buya ko manyene na kwana kuru munu ayo tena tabwati inchirende yo gwetana na tuanchite na abana bae genta stagete nere no mulemba saba mulembo yo gwetera na te abakire gento kebe kubuya kere ngaine kero montanyore yakiae ebuna te abaigo chengo mosaba nanko yane ni muanchite na kwa na igo na maskani ayo arokane kurasira no monu bakasi bitenda kuna kwa message nero kamulikirete message ngakwa mulikirete na mulikirete anko before kende gyonse kitaragendera kara responding go cha story tumanyenka yeshidere angiranire tiagante ina nchino mwana kinkumanya mangana ina atemire kurangerio mu gakomino ina diplomatic way tokwane kini refuse ngamate ya bano nyora rende kwa mutemire ku reach out wasinya nere nonje nabako share na inche ndorena na inche namakuri cyo mu gakomino matena yaya nyore kwa gosere tanko yana sigete nkiyo ke kwara kwa korete ya ikenoga no mwa chakete gwetana turore ngaki togorete solution. Do you feel as brothers as nali ba mesiri was nali batabwati understanding irengia bare ko bamo problem na mara yare ko era nande karonkoligere it's not a big one bon toroje problem ebnerega erete kwende ogwetana cousins tulikukwanani abana no abakemba guchesa na bana bande so agente ke gocha kitoira namna tuarenge kare oikaba brothers yabachamo para wana bonsi bako igwana bonsi because ni mata tali tata bweka bataigwana ni abwata chindu guchya chiti chango chinde barabumbali in good terms wana bagocha into good terms bonsi no into na batakonyora space yoko igwana ntueta baide ne chibuti nande kara kuligirali mangana chibuti maybe measurement lingia mara some 10 mara 9 mara 12 mara 11 ande kande chibuti chigekara koyubata yanga tibinte biba line you being part of it na bande binte bikoru once and for all nan mube kibinto bi how did you take that ere biya na igubuya karo monta konyora ikwasha igie kobia monta chagotana na chite nkanye ngakore kwende kana nka bakaira nene njenganyorake ikwosha na reto tagete ikwosha ime nkoro yao na tukukwana iga and I want you to be very open and frank ngike kusumbuete into njege nsumbuete kurupara gali ege itekyo etogocha twanyore gesiekire nabora atake gutira iga kemambi saa moja
igo iko consult yanto bari koru mume bakoigorere egeite ekyo tiakebe open open yemi ni always chiza chine chonse utagete goeta goeta ekle mne ranko yagame kinga as much as zigita ke ire ko open nande tapinge timo lakini ate banga umuchio ya noro buna tatu minamete maate nere alese kiwa digita gisiekire mwamuro mwabo monene nere at least umuchio yo nere ta file tinga bono be open igo meaning nga access ina be koba as for now lakini bintu bikobe kuburonge abantu bayigwana ine gita na gisieku abantu nabo bagoso ibintu byabo nakiri nganiri ukulira buna kwa na igo arokera gita kero open tali minute na kigorulio nabo kego sieku ita egento toko bunange na kego chakiabe kwe keburi nabo kera abe kwe keburi nse chinde no tete ko chiombe mnanto bati chiombe toko tiri kwa chire kwa chireto sensa moja onyore nande ga no tete kuri yo monto gesiegete achakriki akegore ibo nande ego kwa yani borogete na igo yani nande ncha kuri abantu abangi gorire geita so in the meantime otaire nanga ki erena bako gacho muchioe abeke wori pakarogora the same time na into toigweta biana ki na into togache na into tobeke wori yaito ere ebenchira buna ate ebenchira be kurupara paka getunu straight ondatayo pakaroche ondatayo mupingire na beko beko batinde tebe buna no ondatayo mupingire ndetebe ngaki nabantu moigwana ine ne chi cousin chi gwana ine abantu baigwana you as a son to your father I think maybe what advice can you give motu arobwa mutali atubona twa etwabeterera ninga bono tetobeke wall yatokoleki lakini totali kuligirerani nakingota ntoche tiga na ndento barangire tiga iga for PR twa barangire tiga tonyole solution solution yemo egente kinawate getanga equal enjira nyoro muntu bagatena ntu twabeto se 8 asande se 11 12 nyoro bago decide ni 11 ebe 11 nyone 8 kiro muntu anyole equal share kiro muntu abe satisfied. Do you respect your uncle? Very much. Relationship kwa bergo gutwara nero korumaga. Relationship through abana bae. Ngokwa na tona abana bae. Limo ibankora karabana kamonyore na asase call na baba ngenge moyo. Twakwana. By this time you felt your dad was disrespected. Bono gabuna toko go forward. Enyombeli buna nara ne foundation mwabeki. Mugendete ko chikonyekora. Mugato mo ibo konyekora. Mugato mo ibo chikonyekora. So far abantu mbachite bagata gaigara kinyo koranga in the process yo gwatu yalenge through under pressure. Pressure. Ngo meaning no gusaba kwa ongenga ki eke pinto piton down abantu baigwana mangana ko. Minto biko turn down pare to beko morom tonyora access ye materials bado nchigendete go tiremete chitire. But I'm hoping teba under nganechigi because on the tayo in fact on the tayo tagete violence on the tayo tagete violence gombi ya peace yetoke peace. What about your uncle oiga stato minamete karmoko engage nere nkiagote uncle no nyere gentago saba no marembe era kuburi na nkikegendrete amangana ya makeiga makia wikira baka stage yiga ya bone nere gentago saba no marembe atosabirete ngwate bagaringa banta baiga barabamu abomba igwanaini. Some sisters bago pull asegete, some sisters na brothers ba pura asegete. Nkiura kwana about that. First of all abantaba chianko bona at now na to kwana iga pateget sites kiro montale side yae egento kiaborire no muntu okoreta antabamo negento kiriwateba ego kiro montagwate ego yae bona bantaba kubalenta amo eregasienko kwa maya konyora bono. What can you appeal to them? Bakwane rega ne chiango chiago. Egento ngwa appeal to my uncle omonene uncle Simon nero mugaka bono omonene ate menchirende onsi yara ateme anyale koleta abamuraba mwabo chianke chinde amo. Do you feel ngane bekonyalekana ni maite no mugaka ali ne elder nande ni mo maite tukagokwana tole nere nonyere nko ngakira le simio nga device but anga tato mino sometimes ngora anyuale kara nyuro change mind mugaka era ngora asibale sarakasi chororo muntu karasi bila kego kuga kego lakini in a good way tali lioko chanda abantu nate banga sometimes ngo feel yale ngaba muchaje. Does it mean ekarale nkaga ekara ko bintu binde bigo kolekana na baba lesko gocharo feeling yani nje bamuraba mento
yani mwana muntu akuiranana ya egento montara tenkeli na bono na ore kagago inchiri montara agoteina na maruo gendete kunyuka nini inchiri na iragoteba mini gente kina bokiragere no kwara kolengera bia torengera right hope nga maybe baise gotiga como afiribo amokonya ya no nyero manyene natakire nera bambura bamwa mu ikaransi bamukwanire igoro yekwende because no inchi bikatingo nyara komoteina punguze gente kega nini kabaiga no nyere baikaransamo bamuerese and you're feeling things will be okay. Very okay. Your cousin tigamolete gaigana and I want sincho gotegere no kwana nero begete gite nerentete arubo mungana bira tatu motegere nandentete muy gwana no ekar muy gwana ne no sincho nero begete gita is the father nero bwate problem iga sincho nero na firitinga mungana eta be kiriboronge aise kwana bira tatu muy se kuigwana inu tora chakira na inu turu mi gaiga nande mo be open kurwa moyo imi egos chibense ata kama ni mbaya na maliga to kira kini mobe boronge actually nche timbu atishida na timbu atishida na ande na muburi china na gotora kira china moto muburi chianke chimba manyete china na gotora kira china moto. My brother come to nera to kwana mwancho muligere to chikokora kurwa saiga mwancho muligere karogogereria asense moye mitandao this brother nere orengega ikagotaba amangana no chigal chitali wet and the claimed person obegete gitakeliga no royoga bono nere nabwate reason as to why ngakialenge maybe nabetalenge buna yalenge se mitandao. My brother kwanza ingi kwa bekerete gita tiga bantu baramanya egita number 1 ekinawe kereta my uncle oyole tatu mwabo my cousin Clinton ira na requested umse by that time abeke ngoti na chatiri materials alafu ka gutiri materials achakoleki achakirani nayo meta okay so ditkelie karolika agacha akakerusi ngacha rende buna omete akirusi ata koboleti bono ngamo ngacha rende buna mbora no konye itankira koru there before okay kamogolia uncle rende na kyokurusia tangira nereti so nanjenga feel like and disrespect because tinanya como disrespect timogerete timokorete na kwandrete bube yani akirete okay so njengaira nangabolio mugaka naki arolere uncle gaiga maybe mwakwanda nerekere into narora negeita kurusi as a son who is responsible to your father agante ya tarante into akwante there before lakini agante yekerago chagochaka na chante okay kama taibona anje na muboli akira so the best way in mwatebaniti muboli ngae na bara kwanza akamuboli ekibaya igwananete omsaka ngira nelibaka ante ya antu iwanere aiti kaukora weti gomba igwananete keroba akera litke libone kera mwakera kera mangana yo kaukora aira niegete kunato iwana agete materials chintangani kwendera matukaga chakara erake kende ngio kegendrete ita kelbado ni nsekere mugakoria kanga keresi nyakamboli egita kelinkira nete because nagendrete komonta through CCTV chiri kamate ya aseki kamate ya tinamba kuboling egita kelinkira nete meaning nabwate problem about amangana yegita ese ngencho nere kulingana mangana ali kweresa na rojenga ki there's something we need to solve as much as now by entry lakini nkero ke bwenete ko ba solved asa you asiboru akoleki agendere okay nere you won ali libono na chite okoreki a chite kongotorize nkeirani encherende buna tingo tiga muchu asa merreiga kara it is good in ke install ekra kwa irania Clinton gayango tiri balinga materials usekanya bakoli itukeli mbalinga gotiri materials tiri babegete rogoro abangwana mbale balengero oro balenge okora ko okora na materials yechu so tatu mwabona ba nabete tetogo kerosi togenda tetukorosi takwane tikende agatrimbo kanande takwane tikende akagenda egitekena mate kyare gyasiekire kali yake kaigoire akagenda na cousin ya nere ko doctor na auntie ya nemokogoti
aya ba agree insali timite so chidai kankego karnyora my brother gagutira kurumate some back ndo agwate scandals getensi niniga lakini toro chaba yana baibuli maybe bagaeta ganto na te kobera nere agante no ke kwere ndengere kia betabu nekinaigu nkwereso kamweresa mna tu eresa ntenere rende in a good condition was in a good condition donya kogosa nara sanara donya kogosa nere there before tukaira nere tukakore solution tukanyole solution ya mangana yo agachakera one iganche buna nange ko install unexpected timbora oiganta tonte no iganta to mo abomote ngeboli nabora nyole mna gutira gocha ngochare kagera konyoro ikire like 3 days before oigura mangana ragendre tenka gochara ndangel no ningwete kagera nyo kelio ndangel ayo rasi to mo pimete ngochare tokwane because oigura mangana on the ground na kioroche no kwande yo dadiga nchenkwane ngagenda twa an extra mile tolensa linga kera okay ngosi batole yes ngamwa anakulu like naki Clinton naki asekwa ante imbia kende no bwate kende elinda ta ya ogocha totale igari na nechuba tokwanera aya alialenka because isa ukwanda tatu mwabo kwanere omse abona entu tolava ke nabatokonyole solution but bone taraikirabu nsa tatu mwaba gacha konyoro igataraika ko express feelings che maybe na bwate intention yogo chako kondangeli umsumu abagacha bunoroche se clip ache telioka igali gingo try kumoboli no abaiga barabune mnora omonte konda na babaire konda no kwegwete na komboli diringo moira neriye gentangira nerete ai mwana entura gosana nae ai ntwanya gwetana nae ai tiga karata wesintwanya gwetana nere nando ntairingire yes nkinchenta go shut up nga shut up bona after a while kama kanyara gingo trend se mtanda one that is where my question comes agar kwa roche video link Clinton yole okwana what came into your mind ingi kwalengira that like, essential disrespected because as much again to my to the family as much as you can argue we have a solution because tali nyareba gocha ko make a solution inche na tota inche na mogosera nande ni mate na ki ligoso lina gosa ni mate na ki de wenkoligi muume na ntogambe so naro chenga like you Clinton ngomon inche mogwara chenga bunoro tali ndomo nene lakini ndende ni ndomo ze miaka Clinton about the affiliate disrespect how can you respond that aso bwenga nanda so bwanchan ntolko kona because of ntobo ati anything imagine awe entonda respond kina ninche na roche mutangani on disrespectfully na kinga teke jukumu badala asira yane kwanda usena tubugata ne shati tigande kodi ni ngere lyo monte ngente kemubona akirole ne ndugu yane ego kole ngente kiga kina kigento kianchi timodi disrespect ya rendi cherende onse oh ya bote yedu njerende teyo mutagwanja tutika mungana mangi morore njere kimura gambe na baibuli ya baiga asa morosi you know no matter by the gita Christina boge ko ba understand bantu bagwiti bintu understand morebi the same thing tali kare kege tangani kiraba no cha the way bune you okay ayena kyokuyu nayo mumuraga nayo tigirao oyo nwale nere na roche tali ataroche no am not wapi mangwara some crisis nchero era taracha feel that guilt atevena kyoki no nye scandal ya vet because bagambia utali barabago cha kwena na solution at last it is my dad his dad the big brother na the other brother na sister sonyole bagwancha yes abuno PCL na no to kwanega aba isaba na barigireti na ngo chibari kurigire yeah I want you guys na turaiga ngaki yale ko biya through you guys more space no engineer yungote
abaigamba gendete kwerwanirira, which is a good thing. Bono egento nkere gwateba ego, ego wase pride, ego na pride ya roa kimo bono kero omonto okora abwate eyo ise gotulia. Will you promise me no one ben na tatu mino motenga mangana karo wanyaligereri analyze in your own way in a peacemaking mangana mora gosenabe bia aligned boronge mora nchira kimora beke boronga mangana be rais tiko gunonya rata yatabu ati problem and ons because batia karo kuligereri family karo ko sister plan na nini nchira ne batali very disconnected you may be erratic through them by one lakini no wetera no cousins moto ole peace nabo maete mwabira abasacha mamena bakonya wanga mwabira kuwa na morali the same thing nakina aboleti my uncle Simon omonene a voice nchirembwate kero bad scandal yake ndrete kamwakira ngamutumira voice heraga ntumira back ande ngara tinao ba well satisfied nabora nyole bunairaneli kulingana mne kweren so ngamteke step ngamwakira ngamuboliga anko noki neretenka omorembo oli olengenka nonyo maete koru babo the great grand Paul Toro kire otige bono sokoro chochi on tato mwabo chochi omorembe nora aroche oyo ba bwata mu bune family nakibono bakonyokora omorembo oyuirane ngamuboli bono roche na mangana igagenderete iga. Yes. Are you sure into a generation ya mogotiga Gen Z ntogendere ntotwara omorembe onyore no monye abanyene mora meke omorembe tanya kongira ne message bono saying to Clinton aliga what can you say to Clinton ga my brother again na moteneke I don't have any beef with my brother. He's my brother. Yeah. No matter what. Yes. It won't change. It will change, yeah. So the only thing tato mwaona wako mutegera because nero maite madness ya tato mwabe sereke na madness ya tate sereke. Maybe na some part ya Uncle Simon esereke. Ate meukwanira tato mwao. Ate meukwanira Uncle Simon. Na inchente meukwanira my dad. Tore naki mangana yochi yaere. Mangana. Onechi anti by the way. Moranjera kika mora mo abalende ne motarekera ororo aiga yegeita na nini kwagacho moji mora yakora bonara yue na tete naki tigabara bwa banyane bo kabaigwana akole balende kebuli ngiwache njiritendo kebuli na chinjiti in this man kia chinjiti no chelio oiga aeta the video ekara aeta the video muga kanante atiye yes narangiriti abagambi bamukonye ku address the same issue yenchera eyu ekero bako barangeri mbari correspond yesale kamwa hakuna ambe kibuliki no tiaye nkonye tali mbari correspond yesale lakini when tatumwa boyo iga ako barangeri through Simon ngocha bale nande bategera nande bakora action so omsagante likalia mangana mange tintageti gechekabe na threatened somebody na kolre kiango tro chinche bangire kontegera anna bwa bagambi banka abuna na ubaraye chebaikaransi to solve mangana beke kabuli abo tabaras bakalituko tro chiaba yabagocha bakonyora sai gabono very blocked so lazima a minute tatumwa wewe wakaira necessary gatoliga ye consensus toligie solution the same thing kelkiavet akaraba yabachete mambye mu bakanyona chinchiri kebuli keli umugambi bna kele twesimiga pero chikonyoro musako muri kitaligocha lakini amna akere tu achite in the presence yo mugambi ekabuli ekekabun the thing msa expected baachire banyolre gente kenge banga kire osine simenyo atindi around ngichenge gole kose achali nabwate namba ya yo msomuntu
na bwate namba yaba abo bande abalikire a short notice yoko ba uniform on this and this day nimba tagete mwens on the ground entonge na chietali nkanyora getali right ntaite to kwa ndege nte kitoke sibole once ebintu binde bigenda bono gagu no Clinton ingo feel ba ko feeling igo next time igo gagego mugo jenje kiburi no basi nyusi bagwe no tali no chekero buna umsava taina ki onyo ne chibuti echo kwarora the same document no muga kondatea erenda eranyaro na inchenda eranyaro yeah 20 yeah 2000 inchenda eranyaro so the best thing onyore okay according na incherende onyo andiri buna ba kolete a mapping sketch ere ebange ko distribute kera somuto atwale such that kero monta mayana ki onyolege korekebisho aso kero monta ga so abuoye atebena ki norochega torocheli yale gese map kwase nonya enko kwanyoro kigurero the same as I timaiti no Clinton go sendera nyoro lakini the same essence torochenya ndi banye shete map eli kango these questions nchi abole tuwe se map eli babole na ki okay enchirega yetira watibe gento yeteke go chakoba ndote eta common way yes tiango tonye bekebe this straight such that techeto letrek techeto letre shida there after yes kango boni ano chenyo ndi bakalta that thing that time I'm sure no nyawo murali kango gentekera ngekerte tabalende nande akaro kuligerelia I'm hoping in the future amangana nawe raisi kero monte kera ku access sobo tago tware getango kimonto gete usasi gete baka a question monto gete nga to bekere to so guchiga lakini as for now please namba yago sino bwate ya Clinton yeah ngingo mwara kwarande bebinde ngokwana no anya bakabuna ruete kurusa gasi yayi Clinton ndinga ndia kodi mwe kwan tabi your cousin something and mode again tomo de boli mode again keli ogosiboka mode again to limambi na tumera na sena ki abayiboli na banyakurwana lakini uma tenga ngwate ikazi ne again and muramba okay ncheke ntonda te my cousin ngento kare kingo mokani kuruga bakurubona iga yes ntonkero montara gote yokore nonyae nonyae byo komanyoro atwore stand ya kwanza muntu tagotumeka ngento gete gocha kwa interest shida ibieka private aibike gento karagwa rorire genteke ngotebu nkeri kongira buya nabo kurasuka magake gento gya kabere ndagotebi ane kazi ni anande muntu tayora arusi genteke kurwa nage gotigara igo amanyinga bwa twishimiane kare gento rocheke nekebe twatinira asi genteke asi genteke kia nekia to side gente kebe okoba umuntu getarororo so umuntu getora bafu yu arororo na nekebe kira kintu ga side iga tomayete chianke jeito nabo utaside tinere somehow nabago drop aguna njire point yeah bona nditagetiga tigo muntu na kumanyana nyarebo fulani stand ya ne stand ya ne nalia maskani ya gocha yeah nige ntokyo moyeri ngirina aki amaskani gocha pimo cho kero muntu anyore access yae ayugo no enjere gochiwa kenyore access karatware no maskani ai ya narai njama njenimo sigete timaitia sana sigete na teba yo yeah oh no ndobwa tibobe ana monyore gete kemurasiba so mangana maga gwe na nchilinga nalio mwalingo te Clinton nelia number 1 talingo tumeko yes yani genda feeling gelinga kiko ko wili ngira kwaniru nona yotoro chinga ndiribya tema ko kora imagining why bune kege kikiagera tenga reaction ekito kwanera current korumega na maite tunalenge go side with anybody lakini ekege na wanche yantachete the same way yatachoms kwara the fits mna china chiri kwa the same way rogoro mwara nchiriko so na nche ngaboliga ndobone sigyantachuti asoyo is my cousin to a share nera lot was online na go trigger my name mateka rokondoka naro getomoroge it doesn't feel good so whatever my cousin gali ngwango my cousin gali aro
I don't feel good. Yeah. Hero for one. Aya. Na boko leto muntu kwa ni bintu lakini ende asoboro still na leto amesha ndo. Na kio kingote. Because second thing, toche tion consult no nyega okay oboro bunkwa bwate to me I expected a clip kelimuna gwake bwate koro kinaki umete ngotwaro roboro nkwendo le koikaransa oboro gutwara the all day no ogotwara forever no igo bona na chichi twa kwa mochi tige baide bona re bona nte tonte ingo bwate igo no nya igo na bumuntu gutwara bwate zaman akaigo nkaro kanya kalimbi abona kiki ngobole tabwenete ko air viral unamo maete korukale unatukinete koruabo no muntu lyo wenge ku understand ngo ndaro ikaranso irangiliere biko mukutano o check out oligerere na inche the same thing na expected ne video ile taragenda viral ali ngo nda ikaranso okay gantu abuneki na omete balenge two cousins balenge ere na Edwin oliyo ngo mama so nga expect ngateba diri balenge gana boranyore ba tu against one abantu baikaransa to kumanya what come in between but in bon meeting around the nare you peaceful ndete torocho ndete yo bwate tempa to le one so ndete yo bwate ki ndete yo bwate grudge na muntu one nga expect bono ngamanya maybe oyo go mo trigger because oyo nwara andengo kwana in front of him mangana mange tali aro kwanete olio ndamo kate short agakwana I hope onyo ndiri anya record ti ali olianga okwana nga expect mnate ga role yakwana kondangilia alenge aro manyane ache nonye gento keligwa kebeka sawa kebekire at last nenta yete gutiri umaito olio ndo kwanete iga nsoma eren kwenda ale boy ncheno nduwe yanene to gotigara at last ni to make peace na expected yako ira nesende to kwana na ki okay mugasonto abrukana ni sawa ayo anchirana lakini what next kwa bekire egeita kuikire ko install what next even this thing anyande to about what next even this thing kango escalate to this much was no bakora so my brother you messed lakini kupotea njia ndio kujua njia egente kega emwacha it is either tonya solution that's what we want ama itachinka ngutwara chira mngana ya mangira kinende tigatokole despite my name ya chire viral ya chire na reckon because all over they claim my father as a uncle from hell that is it as we speak wiche karumwate gara no nyere karate gara tindo che hellness USR because enge go chambo lina kino nate meto kwa ndo msomi no this is the message yangete nabangwe tweke jukumwe no momro no message yimbo no ko nyi gutatumira kwa okay kango namo bolitina ki okay nanya karo moke kwa nkomotegera because I'm sure ngotegera ro moke no man unless onyo kwa genda como disrespect tako gotegera okay bueno kurugaiga buna toska wichosio babo Clinton bagenda te kwagacha I'm hoping ngabinto ko babire raisi as much as ibintu biganya go solve I'm hoping ngaye as a cousin please try enchera morare mangana atanya ko yenda ne baba mangana na omana etoke ngarende bono ngo side morasa amo koranga baibuli yabo yango chaparamu eli tonya wale tokorosia solution bamura bamino bandi barabane Osaba Choman na bakebaro. Abakembaroro. I still know what brothers happen. Naromonen. So I'm hoping through you guys in Molly ground nande video inu chia sokete na eroche nande Clinton nero roro noli onde ande kikwata ngoli ande ne cousin no ndio lakini talioga no ibo moiseke as much as ne cousin so bona ngao you know ndete morenje la kimora igwane amangana igabe aba mororo nanda bantu bemitandao tibamanyanga ki maknight na achaga iga nande buna achaga iga nagenda openly yani mo ngaina mbiya mutwa yani ne bali kong lakini mo gukwana what can you say Clinton yeah na wa kwanire shida teyo mo embentu nazete peace to target yeah nande
all will be well. And I'll be in touch, by the way. Next thing koja gaya moja inge kibona mwa kore nyumba tukunye uji. Uru alisema nobody ngana lya mwale. Yeah, timbati. Do you have anything that you can say? Asa bantu be internet? asa bantu be internet ekiyoka na wate. Yeah. Don't be so rational kwa charge. I will charge it there where you are. Okay. Ntumwa charge tikulingana mna tuwago asante. What next? Monyo ole tuiwonand. Bole mogo cha kampiari wale. Mo bune byama ba. Gase bago cha kampiari tuwale. Na yalenge serious issue. Serious. So try na ino abantu be internet. Ekaro ko igule one side of the story. Look for the other side of the story. From there make your conclusion. No nyekaro go charge. Yeah. Charge rightfully. Again, talk to your uncle or your lega, maybe nabakonyora bali bande baroro, your aunties. One word from you to them, and your cousins bali baraligere because them ngana very everywhere. Talk to them as you nandena Clinton era kwane my crowd. Okay. To all my uncles, ngochakira uncle manene. We know you as the pillar. Now ahead. So when ora try collect a unity in a peaceful way, I no monene no understand it kero abayane siblings chiao. No understand it oyiganga yoborobu aebo goika na kyoko genda the way around yoko mo calm down. I know yonde boigo all the way because onyo andi bale batari kogotegerera kango either mucho igatora ikagaiga asoikire lakini mbagotegerete so otore involve abantu bande. Please, my uncle Simon, try to communicate to them molete peace and unity. The same question ilna koboleti and na rongo kobol today korus esokoro linyamagosa yasirete ntu akwante nae omalembe nole wante imwabwate na babauka na baba yako bakule bonsi kena koboli ko seno oroboniga ogante itoyo neki liswel na koboleti neki okoronyorete so nande the same stand na rongo bol neki as a big brother neki okonyorete. Okay, na inu the young ones va Simon, please awale Tata Caston, Uncle Yuru, Aunt Gladys, all those, please try to sit down, listen, team up and come with one solution, and that is when mwababo igorali na sokoro igoralira omuchiyo yonororasiku. Yeah. No. Brother. Okay, to my uncle Simeon Nyamali. Ane uncle yane. Na uncle enene. Chege ntukio kanda asabe. Oteme sana. Oligichi anke jichinde. Uncle Yuru. Uncle Caston. Mwikaransense. Muligi ase shida ya chakirete. Moteme ko oligichi solution. Chira make into vale kaga chi cousins tutwara molembe. Without that molembe to toka muchio. So ni ntotegemete na ande ni maite Uncle Simon akokole ekwendeye ekebaro ekini kiago gasiba na yatigaire tema coordinate abantu abamo bonsi otolentamo buna tuarenge kale na baba konya taraku ale gotolentamo ina ronda ate yabantu. All right, Viasana, thank you so much. What tiga njo to kali check. We got to kali check. Abana ndeko basaba bana baminto we are youth. And by the way na abana abamo let's just be together. Let's be together, my brother. And God will make our way. Even though we're going, things will be okay. Yeah. We need peace. We need peace, and everything will be okay. And the only peace comes from put God first.
and us try to install peace on us. Yeah. Because without you both having peace, even as siblings, as young ones, we can't have peace. Bien. Tiami okena nje. I'm hoping everything will be okay. Okay. Bien. Thank you. Mwancho muligereria Gusii Voice koruchinse mechi gachianya cheki. Maknaite nongokorera mugano negaiga. Gatumbera nase mugano gocha. Keep subscribing. Keep watching. Gatumbera nase mugano gocha. Until next time. Adios.